Tuna thugenna lamah pai ding hang a, thugenna hong neihsak dingin ah Sia Mangpi amah samto pai ding hang ei. Khutbetna tawh. Pak pia ding zong na kiging pah vo leh. No a pak piak hun leh kei hun kizomsak mong na ciang uh a, ia dia nuam mel lo ei ve guai. Nidang hileh hun gelte zong siamsa ing maw taw. Zunsuak hun lian tak a koi ahih ciang koi pai ta leng thugen laitak pen zunsuak a kipusuak se maw. In no zong na pusuak leng telsiam mahmah ing cih a masa pen theisak nuam ei guai. Bangbang zong tuni hih banga a pian theih nadinga hong vaihawm Zomi Innkuan makai khempeuh pahtawina le zahtakna piakna khut beng ngeingai phot ding ei guai. Nop het lo ding cih theihpih ngei, zong baih het lo ding cih theihpih ngei hang lungduai mahmah uh in ah hong sepsak tangtang man buai ciah kitung ahih manin ah cih leh tuni a gim a tawl a kuamah ciah teng tungah zong lungdam ko hang. Tua ciangin ah tuni hong pai leng la khat le nih zong mu kiaukiau ka hih manin maw, tuate tung zong nakpi tak lungdam hi cih a masa penin ko nuam hang ei. Kei sangah kilawm zaw tam peuhmah in cin, tangthu thei zong tam peuhmah in cin, ahi zongin hong deihsak na hih manun ah lungdam mahmah ing. Ahi zong mailam mah kong thum nop khat ah ko pen Pasian thu gen ding hi mawk ka hih ciang vua, hih minam vai pen tu laitak bang i Zomi sungah i ci lian hi in ah lem pha lo e. Tua ciah ko pen a nung lam pana thungetna tawh zong tawsawn zaw dingin, no Zomi makaite na hih dan ciang thu hong gen ding e maw. Tua hi kei leh ko bel Pasian thu a bel ko ci loin Pasian kammal ah Pasian ci lelin kuakua pau zong ko lau lo e. Tuni munte ah pen bang lo khat genkhia leng ai ci kiukeu vive cia maw, lauhuai luai ven kisat lek lian le man deih cia maw. Tua cia mailamah no makaite mah hong hiamtang unla, no na pau phial uh hang ko hong lemlem le hong lemlem ding e maw. Tua ciangin ah cih zong hong vaihawm nuam, hong gen nuam ing ei. Mailamah bangci dia, nidang lai-in zong kumpite om zah khat siampite Judahte ngeina na om a, kumpi gamvai ah siampite zong va lut thopthop loin maw taw cih dan a maih cianga, i mun i mun ciatah kisupport diamdiam ding cih zong gen nuam hang ei. Tua ciangin ah bang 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 ai ta zongin tuni-in ah thu tampi tak gen kei ni in. Late 33:12na bang ci ei ta guai? Zomite pen bang ci ei ta guai? Topa Pasian a nei mi, ama luah dinga teelna a ngah mite in ah bang ci ei ta guai? Thupha a ngah mi hi hi, ci mawk ahih manin tuni-in ah thupha ngah minam hi ngiat hang ci masa pen gen nuam hang ei. Tua hi in ah leitungah tuni-in ah Zo minam ni ei zong a bawl ite a pianna zong gen kul ding a thu thei lo pi a pumbawl cih hong hi thei lo dih takte bang hangin en Zo minam ni bawl a, bang hangin Zo minam ni bawl hia, bawl huai hiam cih tomcik khat gen in sut thu tuni pen sawt gen lo ding maw in. Gamlian ahih kei minam picing khat ahih nak leh ama minam ni nei ngeingei in. Gentehna in American-te bang minam kikaikhawm i teh minam ni i neih loh hang bang ci ei ta guai? A tuamtuam a thupi mate guai. Gentehna July 4 suahtak ni ci bangin ah na kinei ciat in. Zomite zong tuni ni lai-ah Zomi nam ni i bawl tak ciangin ei zong thu khat amah a na piang a na hi hi. 1948 kum January kha ni 4 ni-in Kawlgam in suahtakna Mangkang British-te tung pan hong ngah tak ciangin British-te in ah ukna aana thuneihna khempeuh Sawbua a kici dynasty kingdom maw tuate tung na na koih in tua sung panin ah ukpite makaihna nuai-ah siahtung siahphei tax piakna tampi tak hong om in sabeng na hih leh zong sa na mat leh tua ukpite a ding, lo na khawh leh a piang lak pan tua zah ukpite a dingin, gan na khawi leh tua zah cih a om tak ciangin mipite zong hamsa hong sa in ah 48 kum a suahtakna a kingah pen 50 kum tak ciangin ah, Falam khuapi ah ci-in maw, in mi 5000 val in a kimuhkhopna, Zogam bup mi 5000 val in tua mun a kimuhkhopna, Chin Affairs Council ci hong nei uh in. Tua ni in ah Bang hong piangkhia hiam cih bangbang ahi ta zongin ah, Zomi Nam Ni pen February 20 ni a zat ding cih hong khentat uh in ah, tua khit tak ciang tua hong thukim uh in, tua ni in ah ei lampang panin ah Captain Mang Tung Nung ci zongin ah, tua khit tak ciang tua laitakin ah U Nu cihte zong tua meeting ah va kah in, mi 5000 val va kah in ah, tua mun santak panin ah bangbang ahi ta zongin ah ukpite i ukna nuai pan tunin suakta nuam i om hiam? Suakta nuam maw, suakta nuam lo ci a kidot tak ciangin, a suakta nuam pawlkhat om, a suakta nuam lo pawlkhat om in, nausongah democracy sansanin hong vote uh tak ciangin ukpite ki-ukna bei ta ding hi cih a deih pen mi 5000 lak pan 4983 in hong thukim in, mi 17 bekbek in ukpite ukna nuai mah om lai ni ci-in lel uh a, tua ni pen ukpite i khutnuai pan suahtak ni, February 20, tua ni man zong khentat pah, tua ni pen Zomi Nam Ni, a dang khat pa Chin Amyotha Ni ci ni ei ci-in, tua a kipanin ah a kibawl toto a 77 veina hi a, hih i bawl tak ciangin nambat khat, ei zong tuni-in ah mataya tapchin sawbua ochokmu auhkah ni lotmiauh deh ni, sawbuate ukna vangik pan i suahtak ni, Mangkangte ukna vangik pan i suahtak ni, ei le ei tuni-in ah ukna huang sungah ei le ei bangci dia kudai piahthan khun i neih ni a bawlbawl i hi hi cih ama pianna thu a tomin, kei theih tan cinin a tel zaw zong om in cin, tua pana a hong piang toto a 77 veina hi a, a dahhuai mahmah khat. Hih bang ni tak ciangin zukhamna peuh in kinei in, kilai kitotna peuh in kinei in, tuni-in ah leiko in a tua tata ei teng mah kidaisakin online ah i suah mawk hi hang. Tuni-in a khamten zong ngaihsun ni, zukham ni ding hi lo hi. Suahtak ni ahi hi. Minam picing tak ihna ciapteh ni ahi hi. Leitungah minam tampi tak om a, tua lak pan a tam het lo ei Zomi a kicite zong tuni-in teng nga tang minam khatah i om ni. Topa na tuni-in bang kam le lai hong pia in, hi lo hia guai, minam khat ihna tawh i kampau ding le i lai ding hong pia in, i ngeina hong pia in, tuni-in i Pasian mahmah eite hong teel. Nitumna, nisuahna en ni, leitungah mi tam penpen India le Sen kikalah om hi hang. Hong valh tum leu zasan meh khat zong pha lo ding, hong gawi leu maw. Sente zingsang zasan meh khat zong pha lo ve Zomite. Ahi hang Topan hong it. Mualdawn kawmkala om teng mah bangci Khup Topa teng sawlin tuni-in ah a mi ding a hong teel ahih ciang thupha a ngah hi lel hi hang. Thupha ngah minam ih manin thupha ngah minam bangin nungta ni ci-in a masa penin hong gen nuam ing. Tua khit tak ciang tuni ka thugen khempeuh pen disclaimer a kici, kuama kusa a gen zong hi lo, kua khat i kipawlna kusa a gen zong hi lo, kei mimal muhna thu pawlkhat hong gen ning in. Hih i Zomi sungah thupiang kei mimal muhna thu pawlkhat hong gen ning in. Kua lam kua lam ci loin tuni-in ah i Zomi hih ci kalsuan le a hoih zaw kei tam cih ka muhna thu nih thu thum khawng hong gen ning in. Tua pen nong mawhsak lo zen, kei mawh, kei muhna ahih manin nang muhna tawh kituak in nong langbawl nang om peuhmah lo, ken zong kong langbawl nang om peuhmah loin, hih ci leh i minam pen cidam zaw ding hi cih ka muhna thu nih thu thum khawng gen ning. Tu laitak i minam sungah nih kipha hi guai. Na ci uh hia? Tel ziau ni. A langah a lang om, a langah a lang om. Ei teng mah kido, kikap, kithat. Hih mun pan ka gen nop thu khatah, guai aw, PDF om hang, ZRA om hang. Hih mun santakah hihte gel pen tu laitakin gum tuak lua ahih manin kilawm lopi sisan naisan suahna Zogam sungah i tuntunna omin Pasian in hong awi het lo ding hi. Kisik ta peuh ni. I etkak ding ka deih thu in tuni a Zomi Nam Ni ahih manin Zogam le Zomi ka itna tawh kei muhna ka genna ah ZRA a kiphuatna a hang, a purpose, a mission uh, a vision uh omin, PDF a kiphuatna a mission uh a vision uh om hi. PDF a gum khat in ZRA va kawk ding hi lo, ZRA in pen i gam i lei namdangte khut sung pan kem ding, dal ding cih tuma kum 30 pekah a na om. PDF in tunin 2021 a nang kiteng tak ciangin Kawlgam mibup zalen a i suahtak theih nading cih deihna tawh Min Aung Hlaing do in hong kiphuan. Hih mun santakah amau object, amau i mission kibang lo. Ahi zong i ngaihsut ding, ni khat ni tak ciangin ah ut in ut tak kei leh hih thautawi tegel pen hong kigawm ni om ding hi. Bang hang ci ngam ka hiam cih leh, PDF te mission pen tu laitaka galkap ukna pan Kawlgam suahtakpih ding hi a, tua ban a mission om nawn lo hi. Hong suakta ding uh ahih manin amau bang hih nawn ding. A ZRA te pen tu bek a tawntung a om to suak ding takte, tua ni takte PDF, ZRA, i gam i lei a it lo khat beek i om kei a, gamdang midangte hong kek ding khat beek a ut i om kei a, tua ni tak ciangin i cisihpih i sapih khat hong sisanna san luatna om ngeingei leh, tua ni tak ciangin unau i man i sisan in thu hong gen lel ding hi. Tua in ute naute, hih mun santak pan ka gen a, amau i tupna ngimna kibang lo ahih teh na support lam support le na support loh lam do sawm kei zaw ni. Kitot nading om sa lo hi. Kilangdo nading om sa lo. Tun online en le tuate phuaih, tuate phuaih. Na phuaihna uh kibang lopi, na mission uh kibang lopi. Ahi zong i lungtang sung pana a kilakhia thei lo khat bek, i identity khat na om ahi ve guai. Tua in bang Zomi ci e. Amen. Khut beng ziahziah dih ni. Tua in, tua i sisan in thu hong gen lel ding ahi ve. Dena kong gen na ciapteh ding uh. PDF in amau mission galkap ukna pan hong suahtakpih takteh om nawn lo e, a nasep ding uh. ZRA in bel i sih dong, i gam, i lei, minam galkap om dih tek, tua ni tak ciang hiah leitung a na tam kilaih thei lua. I tenna zong kilaih thei, i nasep zong kilaih thei. Aina, numei khat zong kilaih thei, pasal khat zong kilaih thei. Ka nu zun bang pasal a ut leh ken lamlak thei lua lel. Na khempeuh kilak thei. Ahi zong a kilak thei lo pen i identity, Zomi hihna kilaih thei lo cih ciate. Na ci uh hia? Tua sisan kilaih thei lo. Kha thu in gen ni ci leng, Adam sung pan luah sung mawhna kilaih thei lo e. Ci le sa thu in gen leng tuni Zomi hihna kilaih thei lo e. Tua tak ciang ut in ut tak kei leng Zomi mawk hi ve guai. Tua tak ciang Zomite kilem nading i guan ding, i gel ding hi. Zomite, amen. Kici pah sam hi ve aw. Khat hi ve ni a. No tampipi ngai veu cin ciang. I biakna kibang kei kha mante phamawh kei. I upna tuak a pai hi hang. Ahi zongin i Zomi hihna kibang hi. I sisan kibang hi. Tua in maw ute naute, hih mun panin ka thum nop, leitung kiu li a a om Zomi innkuan kipawlnate ahi zongin, a diakin hih USA leitangah a om, tunin kipawlna, minam min siksana kipawlna, ZIUS makaite zongin, ZBCA makaite zongin, tuninah ZAZCA makaite zongin, ZBNA makaite cih bang makai teng peuhmah in, tuninah guai, i minam kipawl nading i vaihawm ding deih in, hangsan takin hong gen ning, ka muhna no zong bias kicin langgup lua hi. CSO kici civil service organization ahi ven, mipi nasem dinga ZIUSA a kiphuan e. Tua i tak ciangah amau langgup tuam nei lo takah a lai-ah, gentehna-in tun phuai ni phak le zong hihte a kilem theih nading ci-a amau ambassador ding e, hong sem dingte uh e. Tun amau mah makai-ah a langkhat a dia fan zong cihte pawl ken hoihsa lo hi ngei. A ut uh le zat a henla, hong gen nop uh le hong gen henla, kei tawh kiho nuam ka hi. I 501C, i 503C maw, I kipawlna kumpi teng piak pen tua ding hi lo. Ei pen hih bang i ta i nau kikal a cih nading thil a lang a langah tun om mawk i tak ciangah hong lem ding e tua theina. Tuni Zogamah ngalbualah luang nih sitset kitum lumin kua tuplup kua vuaklup ci keng. Kua kipawlna in tuni na socihna lai pia. Bangbang hi ta se leh ka gum a ka gum kei zong tualthahna limlim Jesu min tawh tunin hih lai paninah ka socih ngiat hi. Ei Pasian lim le mel sun a Topan hong bawl hi a, ka upna, ka zuihna, ka muhna, kibat lohna, kituplupna hong om zenzen lo hi. ZRA support ka hang zong tua pen a socih ding hi. PDF support ka hang zong tua pen a socih ding hi. Tua in ute naute, hih mun panin live zong kiluanin leitung bup a muten zong hangsan takin a ka gen nop thu in, ute naute aw, Kawlgam khawngah a omte adinga ka ngaihsut takte, kei zong Kawlgamah a om lai hi leng, Kawlgamah a nungta tua banga a tuak ei mi khatin USA a om kipawlnate a hong muan ding zia ka muh tak cianga i voice, i mi lametna, en thu leitung kiu liat ci ziam le US pen a muhdan hong kicimuai takte, i voice i cih khatin thu nakpi tak bun ding ahih takte, kilemna ah i paipih sawm ding thupi sa ing. Kipawlna minam mintamah kipawlna ahih manin bias ei cih khat i cih laisiah tun i kipawlna sia ding hi. A gamla en kei ni, Tonzang lawm kipawlna kitam kham hi. Tonzang lawm kipawlna kitam hi. Bang hang? Makaite a laizang a om ding kim lai, guptuam paihtuam nei. US, ZIUSA sung zong dawl nih pha, two tiers, dawl nih pha sa kai. ZRA a panpihte a ding a lai khat, ZRA a panpih lote ding a lai khat, cih danin om le kilawm sa. Tua in ute naute, tunin ka gen nopin, mipi mintamah kipawlna hi leh a lang a lang mipite i voice ngaihsak a, hoihsak kei le zong hih hoih kei vio, hoihsak le hih hoih vio, hih cih ve ni uh ci a paipih thei ding tunin kipawlna hi ding zong Jesu min tawh hih lai mun panin ah thum nuam ing. Tua ahih man ute naute, thu tam gen leng tam siat mawk ding ahih tak ciangin ah, Pasian mintama a kalsuan ahih manin tunin ah kilem nading i hanciam ding thupi sa ing. Tua ciangin ah ei mi pen a tawpna hi in cin tua ka thugen. I politics kimawl dan ahi zongin, i nainganzi muh dan khat ahi zongin, i kalsuan zia dan khat i ki-et phat mahmah kei leh, kei neu lai ciangcianga pen i gam zai mahmah e. Zangkong, Chin Pyine ah Khalkha inntek mahmah in tuni dong Cimnuai Christian Fellowship om lai. Ei gam pana va pai a, tua kumpina a sem tengin a va phuat uh hi zen ahi. Ahi zong tun ka muhna pen i gam zong neu sek semsem kisa. Tua pana tawtawnto in ah Tedim Tonzang kuam hi ta. Tua pan Tedim pen PDF ten a let tak cianga tawtawnto in Tonzang, Zo Mumung in hong lak tak ciang Tonzang gal khat huat ci kha kuam tawm ci khat. A poina khat. Bang ai tam i kalsuan zia, 2015 kumin census ah muang mahmah in 914 tawh cin hong kiciapteh theih nading cin hong taksuak mel lo e. Lawhsam. Ai na guai. Koi-ah bang piang? Tu tektek en vo. Zomite in Zomite sungah a belhtak a muantak ding political party om hia? Om lo. Bang hang mi khuate a om, bang hang mi munte a om? Nakpi tak i ngaihsut ding thupi sa ing. Kineu sek semsem ding, tua ciang bang? En pen ei Zomi hing cih tawh bawng kikhat lianin Zomi lo peuhmah sikha dana mu e. Hoihsa lo hi ngei ken maw? Tua ahih manin na khat teitei gentehna in kei Guitar tum siam mahmah dingin kei inn sungah tumtum leng hong kithei dia? A laisai. Lungdam ngeungau ei sia. Lungdam mahmah ei, Topan pang pia hen aw. Kei siamna hong kitheih nading mi tawh kipawl kul ahi ve guai. Na ci uh hia, gentehna khat hong gen ning. 2001 kum September 11 thei ni. Taliban tenah World Trade Center hong phut khap tak ciangin George W. Bush i hih masak pen kuan in kap pah la leitungah thauvui thautang a hau penpen tuni-in a gam uh hi. A kikihta pen gam hi. Galvai sava kilau pen gam hi. Do pah dek lo hi. A nasepna man hi cih a kitheihpih nadingin hong zin photin Islam gam ahi tunin Pakistan gamah ahi zongin, Saudi Arabia ci bangin, Egypt ah ci bang ahi zongin alliance hong zong phot ahi. Do le nak zawh lo ding e. Aina, leitung a hat pen. Bang hangin tua le American te nangawn amau guak a ding zo lo mahmah kha in alliance kisam lai hiam cih le recognition, mite hong theihpihna kisam e guai. Na telsiam uh hia? Ei Zomite pen minam dang tawh i nak le taimang e. Kuan hong ciaptehsak ding? Zomi ka hihna uh hong ciaptehsak un. Ci-a hi mah hi, hihte Zomi hi mah hi, hihte ngeina hi mah hi, hihte puan hi mah hi ci-a hong recognize, recognition hong ciaptehsak ding lawm le gual le minam dangte zong kisam hi veng aw guai aw. Na telsiam uh hia? Tua hi tak ciangin, hih ka gen tak ciangin, pawlkhat na deihna uh tawh kituak kei leh lah, ken kei muhna gen hi leh nang a tawh kituak kei, na heh nading zong thum lo. Aina guai. Tua in ute naute, kipawlpih lo tawh gualzo lo ding hi hang. Zomi cih bengbang tawh zong teng nga ci, zanhal deuh in U Sawm Lian in suaksak in, nau ci ni, kei sang nau zaw khan teng. Kamphen kul lo teng nga. Ei tam kisa pen mah ding. Zangkong myone khat a mi om sang tawm zaw hi. Na telsiam uh hia? Tua hi takteh ei guak i din sawm le dim lo ding hi hang. I vaisah lo ding hi. Pyine ei guak khawngin Zomi pyine khawng i deih le gim lo ding hi hang. I deih le mite tawh kipawl a, mite lungsim khuat siam le ngah baih zaw ding hi hang. Thauvui thautang hi lo zaw in. Tua mah alliance i bawl siam leh metna tampi om ding. Tua ahih manin thu khatna ka deih a bel, Zomi sungah tuni nih a pai lungsim pen a gawm thei dingin USAM makaite kipuahpha ta hen. ZBCA makaite kipuahpha ta hen. Zomite tuni-in ah mite hong ciapteh theih nadingin mi tawh kigawm zek ni. Mi zia zong va theihpih zek ni. Mi omzia, mite kalsuan zia zong va theihpih zek. Ko ka neu lai vua mi tawh kigawm peuhmah ka Zomi hihna zong bei lo hi. Maw, tun tak ciang Chin a miu ta ni cih tak cianga ui meikang bang pong e. Ko ka neu lai pek pan vua Zomi ka kici uh, tu dong no Zomi uh kei teng kici tuan lo e. Chin ci a kilawh nak leh heh ding zenzen lo hi. Topan amau zong minam khat a koih hi. Zomi kici lo amau heh nang om lo hi. Na ci uh hia guai? Amaute tawh i kisepkhop theih om le semkhawm ding hang a, i kikupkhop theih om le kumkhawm ding hang a, gal le san kinei zenzen lo ding hang a, Zomi i itna pen minam dangte gal bawl nading hi lo hi, cih tunin gen nuam ing. Tua ahih man ute naute, hih mun santak a thu nih kong gen pen a zaten zong na ciapteh thei, na zang thei leh ut mahmah hangin, i identity la kikhel thei peuhmah lo ahih tak ciangin ah Zomi sung hong kilemkik nading, Zomi sung tuni Zomi i hihna, tuni Zomi i deihna, tuni i lungtup mite in hong theihpih nading, tuni-in ah i deihna tawh i gen hi. Gen khial om leh hong maisak unla, hoih sunsun Topa'n a zang siam dingin mikim thupha hong pia ngiat ta hen aw.